Hay historias que no parecen importantes. De hecho, empiezan con cosas tan pequeñas que uno se siente hasta ridículo contándolas. Pero curiosamente, son las que más se quedan. Esta me la mandó alguien hace unos meses. No pidió anonimato, no pidió nada especial. Solo escribió algo así como: no sé si esto sea algo paranormal, pero dejó de parecer coincidencia. Y cuando alguien empieza así, uno ya sabe que algo no está bien. Todo comenzó con una ficha metálica de lavandería, redonda, gastada, con un número grabado en el centro: 317. Nada más. No tenía valor real, no era antigua, no era especial. Él simplemente la encontró años atrás, en otra ciudad, en otro departamento, en otra etapa de su vida. Y ya sabes, esas cosas que uno guarda sin razón, no porque valgan dinero, sino porque estuvieron ahí en algún momento. La usaba como llavero, eso era todo. Siempre dejaba las llaves en la mesa, junto a la puerta, siempre. Mismo lugar, mismo gesto, misma rutina. Pero una mañana estaban en la cocina. Pensó que había sido él. Claro, a todos nos pasa. Pero volvió a ocurrir. Y otra vez, y otra vez. Y lo extraño no era que cambiaran de lugar. Lo extraño era cómo aparecía. Alineadas, rectas, la ficha siempre para arriba, visible. Como si el número necesitara verse. Aquí es donde cambia la sensación. Un día decidió probar algo. Dejó las llaves torcidas. A propósito. Mal acomodadas. Casi a punto de caer. A la mañana siguiente estaban perfectamente centradas. No movidas al azar, más bien corregidas. Como si alguien hubiera dicho: no así. Eso empezó a incomodarlo, porque no era caos, era más bien orden. Durante días jugó con eso. Las dejaba en el suelo, aparecían en la mesa. Las dejaba en la mesa, aparecían alineadas. Una vez incluso dejó la ficha separada del llavero. Solo la ficha. 317 mirando hacia abajo. A la mañana siguiente estaba ensamblada de nuevo y mirando hacia arriba. Y eso fue lo que más le inquietó. No era movimiento, era intención. Una noche se cansó, no por miedo, por fastidio. Quitó la ficha del llavero, la sostuvo un momento, fría, pesada para su tamaño. 317. La tiró a la basura sin ceremonia, sin drama. Solo bajó al contenedor del edificio. Escuchó el sonido metálico al caer y volvió a su departamento. Esa noche las llaves no se movieron. Ni la siguiente ni la siguiente. Todo aparentemente volvió a la normalidad. Pasaron semanas. Luego meses. Se mudó por trabajo, por rutina, por vida. La ficha dejó de existir en su cabeza, hasta que un día, ordenando cosas viejas, vio un llavero, sin ficha. Y recordó, no con miedo, solo con esa sensación incómoda de cierto. Y siguió con su día. Esa noche dejó sus llaves sobre la mesa, torcidas, sin pensarlo demasiado. A las 3:17 despertó. No por un ruido fuerte, no por un golpe, solo por un sonido leve.
metálico, muy pequeño, como cuando algo redondo gira apenas un poco. No se levantó, se quedó quieto, escuchando su propia respiración, y volvió a dormirse. A la mañana siguiente, sobre la mesa, había una ficha metálica, redonda, gastada, con el número 317. No estaba unida a las llaves, solo estaba ahí, perfectamente centrada. Y las llaves estaban rectas, como debían estar. No volvió a tirarla, no volvió a moverla. Simplemente dejó de desacomodar las cosas, porque entendió algo. No era algo que atacara, no era algo que gritara, era más bien algo que corregía. Y mientras siga corrigiendo, significa que todavía va a estar ahí.